Toe whatalo whatu sa moa I lau whasausaunga I le nei tai ao ia au tau whai fo I le pokalame e toe amatalia tātou pokalame masani ai ia whapeo na whaatalofa whaafeiloa e atuai sa moa I lau tapua inga mau mai maunga te tele se ia o I maunga iti whaatalofa atu fo I la au whaingaluwenga tofi a lea tua sunga I whaawhenga mo lātou wharitua e ngata I leo whionga I pātele ia ma e kālesia whaatalo whatu fo I ta māma tina mātutua se tātou atu nuu ia o nisi fo o maua tino I ngase ia o ngale upo lea tua I leo whaafonga ia e whai ma vai malu ia e o tuai fo I le mana o le whaamalo longa o lea tua whaatalo whatu fo I se tasi o fia maua se fisoasoanu ia o nisi fo I mauta ngase o nisi fo I nofuanga I whare pui ia o ngā ia e nofuanga fo I o e ai nei taimi ia e ave mawhisuia inga fou ia whiri wai e leo langa ia ma whaasanga atu I lea tua malono whina ngaro ai o le a tātou tutalo ia tu atu sunga ia tō vio ia saunia se tātou tutalo ia na amatai leo le tātou pokalama. Thank you Jesus tātou tutalo Hallelujah Jesus I oero mātou atua te mai o mātou sauni fo I nei tai au le atua mo la pokalama le mana le upu le atua le nei tai au au ia te oe ta mai ma te mana o mia oe nganga pa ia le nei tai le atua e luai o le mana le upu le atua le nei tai au e sea nganga e sea ngā le mana le upu se mai le atua ia malo lo le mana le upu le atua o whaalongolongo ai o tangata I nei tai au sa moa le atua le nei tai au lo wala au ia te oe le atua a mata lau a fio le pokalame le nei tai au
le atua whau le atua o se tase whaalongolongo ni nei tae au whaalongolongo mai fo i Samoa ni nei tae au ta mai i whapenana i le mana le upu i o mātou roto le atua i aisea o ngāero mātou au auna i anta oe le atua ai fo se tase o fia maua so soani ni nei tae au le atua ato te mana o mia oe le atua ni nei tae au a mata e lau a fio le atua whahipo e lau fio no o Isu amen. Ia o le tatou tusi faitau ia o le whataoto e walu a o lona mataupu atoa lava whataoto e walu ia o le whaipumua o le whaipu e tosu ma le ono ia o whaipu fo ia o le atau whai por kalama ia e whaasoa atua i nei tae au o le whau tala ina o le taupu whapea o le silisili o le ao ngā o le poto. Hallelujah. Ia la tau mwhaila e whaitau atu whapalka lafa. Ia whaipu mua. Ia. Le ua wala au ea le poto. Leo tele mai le whaau tauta. O lo tu o ia i tumutumu o mea mawalulunga. I tafutafa ane o le ala. I whetau lai ngā ala. Wa langa o ia i le tu o le puipui. I le ala o le ai, i le mea ui atu ai i le whaitutoa, o te wala au ia te o tau tangata, wa au leo tele atu i le whanau o tangata, o tau e whaingo fie, ia o tau loa e le whautauta, ma o tau e wālea, ia loto matala o tau, ia o tau whaalongo mai, ma o te tau talatala i mea sini, tautala o la mutu i mea tonu. A wai tautala lo mutu man whamau. A o lea mi o leanga. E ino sia lea i o la mutu. O upu uma a lo mutu ua tonu ia. E leo iai se upu wha o le ole. Man wha pia pio. E sao uma lava ia i le wala ngonu. E tonu fo i e ua maua le poto. Hallelujah. I ia le tua i lana upu. Glory Jesus. Samoa mai tātou uma o whaafonga mai ai mase fōi au keurisiano atoa a se anoa mare upu lea tātou te le iloa le atua a noa tātou mare upu lea tātou te le iloa mea te tele mare matautia o le atua e mana o mia so se tangata lava e mana o mia le poto. Tātou te mana o mia le poto o wā le poto. E ma whai e ona whai tātou whiriwhiringa. O le poto foi. E whai e tātou whai unga. O le poto foi. E whātou tonu hina ini me te tau ona wha sao sao. E le ngata te tonu o tātou a inga. O te tonu e kālesia. O te tono whai ngā nu. E mana o mia le poto. A ia iai la mana whautauta. Praise the Lord. Mai whai upu mua whai mai. Mo leo tele le poto. Me e leo wala au e le poto. Ma leo tele whautauta. Ia. O le poto. O lo tala noa ia le. Ia le tusitala ia po Solomona. Ia e lua tu ai ngā poto ia e iai. I tu tonu ai o le tusipa ia. Foi tau fo ia i nisi foi tusi tusinga whapere tānia. E lua upu o lo au mai e lau vahenga. O lo au mai e le tusi tusinga. O le wisdom. Ia ma le knowledge. Ia pei o te loa tele au. O tātou a mara malama le. Ai o le toi whapupula ina o upu ia. E pe o le wisdom e mei o le poto mai le atua. Ia ma le knowledge o le poto a o ina. A o le refe me le fio ngā ne atua mei. E le ua wala au e le poto. Ma le o tele me le whautauta. O lo tu o ia e tumutumu o mea maulurunga. Tafutafa ane o le ala. Fitaula inga ala. Walanga fo o ia i le pui pui.
i le ala o le ai i le mea e ui atu ai i le whatutoa. O le poto. E le sau le poto e su e tātou. Whamei o lo i mea maururunga. O lo i ei whetaula i ngā ala. O lo i ei i ala o le ai. O lo i ei fo i pui pui o lo whane. A o le mea o lo mana o mia. E hoka kau e su e le poto. E mga o mia tātou e su e le poto. Ai e su e whawhia. Tātou te maua le poto. I le upu a le atua. Tātou te le maua le poto i se si mea. Tātou te maua le poto i le atua. Le whai mai le upu a le atua. Mea le o le wala au. O le wala au le poto. Pea le wala au le tangata. O le wala au mai. Pea tātou te mana ngā o ia ia. A whai tātou te mana ngā o le poto. Tātou te hoa sa ili. O nei. Whai mai o le whai upas fuma le fitu. Whai mai. O te alofa ia i la tau e alofa mai a tia. O e sa ili mai fo i a tia. O la tau te maua. Hallelujah. E le nofo le poto sau i a te oi. E whaila wanuema. O nga e maua le poto. Whamai o e alofa i a tia. E alofa fo i le akua i ai. Hallelujah. Sa moa o amai tātou. O angi meo kako alofa. O angi meo pele i a kako. Umwha mua i a tātou. Ai fa muni le atua. Praise the Lord. I loa le mai aso le anga kua ngai aku lau sunga tu. Ngau tango ai ku urunga lau status. Ia lau talanga whapea. O te wha mua lo atu. Ai suso o ele malo ai. O na la talu e mafua mai le mamlea. Mai e alofa le akua nganka e alofa e ngai. A sa ili la maua. Pesa o pea. E sili lo ka wha mua le tua. O sawa leo le tua ia whaka huun me le nei kukongo lo ta ainga. Whe mai. O te alofa atu ia te ilatou o e alofa mai ia tia. O e sa ili mai fo ia tia. Latou te maua. O le whakari le poko. Po oise si arua ko sa ili nga ia. E le mo whailanga o kako mo le poko. Pea kako le sa ili. A osi la me mkau kia le i. Ngai sau ngai. I le whai upu ngai e ono wha solo mai lano le iwa. Le whapea. Ia o tau whaalonga mai. A wā tau tala i mea sili. Tau tala o la mutu i mea tonu. A wai tau tala lo mutu ma le whamaoni. A o lea mi o leanga. E ino sia lea i o la mutu. O upu uma o lo mutu. Ua tonu ia. E le o iei se upu wha ole ma le whapia pio. E sao uma lava ia i le ua la mona. E tonu foi i e ua maua le poto. Awa ina mtau tia o le upu le. Pe me kaukala i mea sili. A kaukala i mea sili. Kaukala tātou te tau tala i sili ese o le atua. I lona ma tau tia ma lona sili ese. E mao whaita i tangata uma. Wafo e ona o le atua i e sili ese. E le se isi atua i luma atu pei tua mai. E le se tupu i luma atu pei tua mai. E le ai ni fwese tangata i luma atu o le atua lea. Melewe me e tau tala i mea sili. Me e tau tala i mea tonu. Tau tala ma le whaamahonu. O le atua o le amio tonu. E tonu voi ana whai ua. E tonu ana mea e whai. O le tangata. E ia kai mea alo lua. E le kai onga kukusa ma le atua. Langa o le amio tonu o le atua. E le whaingi whaiva. E po le a ma le a. Tatou ngaluenga te tele whai luma o le atua. Ai asa sero na mauti. Lona mafua anga tatou te whai e sauri. Tatou te le manuia. Langa o le atua. O le atua e tonu ana ia whamisinonga. E tonu ana whai unga e whai. Pea me le ngata i le whamahoni. Tele o taimi tatou te le whamahoni i le atua. Ai masi hamo me o taimi. A kau kaimi. Ia o le wele le muanga nganga le ka ki whaalongo e whame. Ia o le kaimi wha Samoa.
a kai fa sa mo la lu ai ku ye ile fa maon a ole tua fa maon a fa mai ngale tua o ngai ya a fa mai tua ke manguia la ngai ele se tanga tale tua itala pelo ai ele se ka livo se ka kai e sala mo ai o ia o le tua kele polo misi le ku le komu o manguia ai e ka kele o le tua le komu pispaia ona olea langa olea tua e fa maon a fe mai e ingosia ia kan kamio le fa me ingosia la huku yo ngala huku kan kamio le me le ai se fa ole le ai se fa pio ele ka ko fa ole ele ka ko fa pio a fe mai la o ia me uma a fa la ngonga kan e sa o mara me e sa o mara me kan ka wonga la ngonga ele ma fai o fa pe for kan ka sa ana kele o la ngonga la ka ngola ngonga kan ka upo le ku o te me ke la ngonga o fa pe for o ma fo e sa o ma me o sa mo e ka o ka ko la ngonga ma ka ko si ka ile upo le ya ngi fo ia avongo ia tu le sunga ya tovio e fala kele for tatu upu ni cha yao Praise the Lord, hallelujah. Kan tonu samo i fa tai mo le no mai sunga ia yo tai fu ni cha yao e sima na yo le me volo ma tata no sunga ia yo mai le mele i le fa mon via mai ile tua Samoa o te share fo imu oi mai le mele sa le maur tu si mai o le sili o le au ngao le poto amen te ma nei o mele ta u nei le o le fai o pure pe ko fa mai ta o le nei ile mele fai po se furu fai mai i o total lia la o watu ai au ile ario ma ia ta lia le poto e sili le au e a pito le lei amen le vai le poco le atua mai le atua o le le poco mai e sili a col poco le au no o le le mai la ma go fa o via i lo langa au mai le atua la fa mai e le ska kai poco ai le se fa o amen o le poco foi la mai le atua le poco le kako e che caucala le ai e che fai mele lei ai so se me che angai ai o wala e che ku e che lo ku o lo savali e che lo savali o lo caucala se ku lo samo e che lo caucala e se ma fu me se o le poco o le silio le poco ma fu ala o ma e ma ko e ma wa ai me ngi le poco le caucala le fionga le tu o nganga ke ma wa ke fie ke fa kingo le upu amen me na ke fie fa kingo le upu me vai me mai silia kule e silia kul poco le au e mai o le mele lei le poco o ma ko le lei al poco ai a fai ke le fa uka ma fuala o ngale ese fa uka do ka ko poco o mo misi aki o ma o le fionga le atu amen le sa mo o se menga o le ke fie mai e fai upu mai io tu talia le o atu ai awa il ario ma ia talia le poco e sili le aulo ma ia o pito de lei aka se maa ngai o le upu le atua sambo e ai se me sili a ile poco le atua ia ki o la po se mero e ngā lue ai ko kongo ngā luenga le atua po fea po se mero e ngā lue ai ili neila lo langi me mai o le poco la langi e ngaka o le poco le kaukala e le upu le atua kai ori o le poco mai le akua o le poco e a ngā velo poco lo langi e fai isi me kongo fai ma ngā i ro aingo a le poco a mai le atua kai ori le maka kala ngoa e ki oi ia sili le poco ia sili o ngā uka a ngā iris kanga ke siango i poco e poco le fionga le akua ai vai kaka i o ranga le fai mako i le poco amen po se menga lo ke fika kala ngoa i ka ni kai au po se me o lo koe a mai mama ka upu ni kai o mai
O le poko sili me sili le au. Ma sili le au le poko. Mo me au piko le lei. Kusa o me au piko le lei le poko. E poko e ke loi fai lau ainga. O le poko e ke loi nga lua le akua. O le poko e ke loi submit e liska kai lungo oi. O le poko e ke loi ku me baba ai po ga kai e ka mo fisili ai wa ko nga e sko nga poko fa penga alio. E sko nga poko nga ko nga lunga le akua. Nga le tere nga kupu ko nga lunga le akua. E poko ro sa man ma fo fau. Pe vinga wo fa kasimero. E vinga wo sili ya ku nga poko ga kai ka nga kamu au ye kalau le submit le submit le fe kai apa ye kai ko banga kama au le submit de le se poko kia ku sa fa ya o vie poko mo vie lo ai kamu au sky o le poko mare ka ka le pio mare e misi mo ka ko nga poko le na ngai ko sko au mama nga ko ngolu ngale e poko lo ma lo poko lo ma fo fa o le lo fa ko pe wala kamu ngai la sia ku la ma fe au pe wala sia ku la mo le ska ngaka e ko ma pia ngai bisi so le poko le ka kale le po le ko kai oni kere ma le kere ma ko fa le tu a wan ko ma po fe ka ko so ma ko funga ka lo ma fa won me na ma ye ke me la asia ka bo le sa go ko so mo poko lo o le lo ba ai se mo so le lo ai po fe au la ku la ma au e submit to se me ka ma le lo submit e poko la ka e manga ora e si ka ku ka iko e poko ka ke uska e ko me ai muso le uska ina ikale ika ia le nema ma submit na usa no nga ele ese poko ero ako ko poko ona e poko ai le ako ko ar poko e ka kale e manga umbi ar poko fa o ka le ora ka savali ora ka ku ora ka kala yo ka lo fa ku ne ka ko poko ma le me na fio ma le se ma poko le ako ki o foi a mai le ako ngar ko ka sa ma li o poko le ako nga mai ngar ko ka se ka ko atengi eu kako kamu kako orang kako pokok le upo le aku kai kana ko e para kana ko kam ka ba ngai kire le ka pule wo haleluya ole poto le ngai fe mai mulu le kire ang fa longu ta fe me poko le ko vole le manga kinga ai mo file mo au fa ma se le poko ma se ma ngai ole vai ngale sa mo Kiloi, ini sekolah poko le pe kilo poko la kwa mga kisilia ku ngoris ka. Al kanga olai rumba aku so ol kanga ol kaka. Anga wa mawala le poko la ku le mga usala o ngalo ka ulung fa ngar fa ko. Ele mo fe nga aru to tasi. Ele mo fa na to tasi ile pocho. Tango na o mal fa to. Vai tele la poko ele wit fu pui. Amen. Kelo ka poko yo ko fo ikua. Langa fe me e ka u fe me ka fe me ka wole elesia kwa. A fe me le kwa. Male pole tu fe me ka vale elesia kwa. Yes. Kelo o poko la langi o le vale no mole tu. Amen. Pe me fie se fulu o fai longa o an ko nga fai longa o ke o ai a fa pe folo loko ele se ko so o le vale yes Jesus o tanga ta valea amen langa le poto le poko mama el poko mama me ka kala i mia singi ka kala i mia kongu ka kala i fa maongi e ingo ngala muku e ka kala i mia leanga ai fe me ele ka kala fa ole ele ka kala fa pio a ma fa for pulo fa tuta im to foi fa sa mo foi a mata me le uta me o le ka le poko e fika la ia le uta le vale ka o fi mo ke na ka foi le vai a longa ma fa a misa ni ma se ka e ko tiki a umar ka usanga lai ka lai manga ku ale menga ele fika la i ma fa al ka poko la a uma ni me nga vevesi uma ele usala ko ye man roto fa manga ai ma fu me o poto la ye la fi kala ele se me ke o fo le la pis e fa ku ma i vo ele me ale le la vesi ai ma fa disi iluma wa ale kala le vale
Tole e fiu e kau whakongkong, e fiu kau whakoko. Ale whai mai upo le tua. Ole poto mal whautauta. Mai upu a to ina mai ole utanga le poto. Ole utanga ma mau. Sa ole whautanga. Lona winga. Ale se whaukauka kanga po. Ele ma whai o ngā lasi. Ele umi se poko ele umi a ai ki whakou i rano le poko. Ai se alanga ilo isi whautauta. Malisi mea. Ole whautauta. E ngake a venga le poko isi se la asanga umi. E umi ai o ngā iai i ngāre. I le level nga. Ai ale ai lo se whaukauka. Ia ngā peia o se puao. Hoi lele ngā riangi mai ia. Yes. Ia ngā waku ar ki a polo. E iei lole mea ngā peua mimika. O iei le mo mole mika. Hoi lele wā peo o ia o poko. Ia ngā pei lolo puao ngā kai ao ai kirikiro iei. Ai o i whorkai meo la uwhe ala mai ka ngaka ua. Wa kukongu la. Ai awa le se mea. E whape ngāru o ka ngaka e ngā ole poko e le se whaukauka. Ngā riani mai ai singa kai pupu. Ia koe ki whakoro i rana. Samo. E mga o mia le poko. Ai ke lore si me le laka ko wo o kui. Mai ai whape ki fia mga o mia mongi ale poko. Ke lore le amakanga ole poko. Oro maka. Ai saula fa upes fu marto. Pe fu onga ma kakal ngoi fu mo le uso. Me olo ka upo impule. Ma ko manguia ya no loko. Iyo isa. Me fu upes marko. Me olo matau ya yova. Olo ino lea ile lea. Olo fa ma wolunga, ma le roto fefete, ma le amio leanga, ma le ngutu fa pio. O te ino ya. Yes. Wa i mea ngai sa wo ingao. Yes. O mea ngai ingo le poko. Amen. O mea ngai fa peke manga o mia mongi le poko. E a o le amakanga le poko. E a maka man maka. A o mea ngai e kausia kanka maka. Me e ingo i le leanga, o le wha walunga, o le lokto fete, o le amio leanga, ma le ngutu fa pio o te ino. Yes. O mea ngai kausia kanka maka. Fa mai la o le fata oto ngai e mua fa ipu e fitu. O le matau ia io. O le amatanga leo le poto. Yes. Ai ino o tangata valea i le poto ma le awa uina. Amen. Ai manga o ngei i le poto. O le makau. Yes. O le matau le atua. E le ai asa si ki. E le ai asa si ala. E le ai asa si vaenga kaua e a maka. Ai manga o mia le poto. O le matau. Vai le poto le atua kuu. I le au ngā soroko. Ngai loa ai e le kamaloa. O ngā whai ngā whiriwhiringa. Whai ngā whai unga. Le ngā whai ngā masino. I ki ngā i ngā mei. O kaua i misa i pepe. Le ngā whai mei ia ua. O la kulisi tina ua ave le pepe alai moe resi. I e whawhinga. Le la ua misa ngi ma avaku. I e whai mei. Kalo le solomonga le atua. E au mai le poko. E whai e ngā whiriwhiringa. A ke le poto nga ngama, e le isauma le poto. Na sauma le whautauta. Langa o mea ie rua. O mea kaua maua e kākou. Kākou o whaolinga, kākou ke usana. E le ngā le poko. E iai ma le whautauta, langa le whautauta. Lako ke whewhuri sa inga. Glau whiriwhiringa. O le whautauta ngā ke whaia ma iloilo le leila whai unga ma lau whiriwhiringa le kau ma whai whai. Wale poto, e maua umma e kangaka. E owa i kangaka e lako kere talia ina. E maua e lako. O mwhalanga le poko ngā o ina. Ai iai la le whaukauka. Wow. Le ai e se mesi. Poto mai le atua me o le poko e mama. Amen. Ai fe me o le amatanga o le poko. O le matau ia iu. Praise the Lord.
me ia sili le aulo e sili nga le lei lo peninga ma le avio kasi ia mea e o tangata o le lalolangi e sa ili o le aulo o le avio o le peninga ia wafu e tamata tuma ka fa kausin ka mai aulo ar mo ka ke le al kupe mo ai le fai go fi vol me mo wai e ke alu o ma losi a ko ke alu sa ini ele alu penga fo le avio mo le pen o me e mo ka ele o sami e mo ka ele o le riki kai o le moanga e mo fo le ele ai le mo e lunga e le ke fe ro ia mo se alu e fai nga kalo sa ini a ke lo sa ini ngolpo me a maka le maka e a makta le mata e kere ki nga inga ki kawalo e elise se pala pe ki kawalo ke kofu le moanga sau e a maka mai no mata u ile atua Samoa o hani mana onga o hani mea ki manga o fe meri fai salamu mai fia o ya Yehova o ma fai ale e ia le mea ki manga o ke lo kasira manga onga akiro afa pasenge manga onga ka Samoa mo kupe haleluya pole ale ke lo ngisi manga onga ngumera kasi ale kupe ka Samoa ale fe mai e mai ele akua ya ke oe le o loa sili nga ka ele mai ele akua se me second hand amen ele au mai se me ka mo fie ai au mai ele akua le me sili nga mo ka mai e o no na halo Yesu Kristo ai fe mai na ku ua i ele langi na ku ua lo ngo fuali ai sau le langi sau le lalo langi uma sau le lalo langi me ngami kingo ka sino ka ala me ngai fe me uma le lalo langi ai waku lalo mo o i lalo le me na ka ngumia sau le langi le lalo langi le pala ile me na fa wi ka ko Mama ila ile muka kia ole rofa ole au mai ele kuone me silinga muka ale mo kwa te muka ko sa loko au oe ia a fai ke fili Yesu o fili ngal ka kapo ai a fai ke fili Yesu pele o no kemi ngai ke ko amen fili Yesu molaka mai ele e pe fa ngongo ka ngiao i lau fa fonga sa mo o laka mele no kala kiki mai ya o alangale ai au ngalo ya ki e o mai ya ke mi ole we fi ko ale a foi sa fa unga sa mo ke mi ngai alo fi ai fi mar poto ia ia fa o kanga I love Jesus. Ole matau ia Yehova. Amen. Ai fe mai upu ale ka kuspa ia. Sa ili mo le malole. Malam na mi oto. O fua ia kwale ia. O mea umanga ke manga. Praise the Lord ia fatu ni no. Ala gele foka. Mau ia. Ma le yole me e lua le mai le fai upule ale o le te e pi fa mon via mai le tua sa mo fo le nei tai au fa mai fai upuna suma to mai o le matau ia Yehova o le ino le am o fa mo walunga ma le loko feke ke ro e o si me ai lo ke ro ngale e ma le pe poko amen no ko ile nga fa ia le poko sa mo o mea i o isi mea i o loki roi lima kua i wha le kongo i ale poko le a kua i a kako i a ki oi maa tai au lima ke roi le e wha mo lunga loko loko pe loko e feke fo mo kua i le lolo mo whakau senga poko amene o kai mako whau le kusingi i whaspai kangi mo an kemi a whai e whakakainga a whai nge maki me vesingi ma le o pe ki uma o oso wha mo lunga i loko ma nei le se poko ya tia ale ma ngai ole me mai ku so la fa mo lungo ma le loko feki
Ora ia se poko. Amen. Ana fai mai fai upunga hiva ngai sa su famai. O ia te au ma fau. Ma le poko. O le sko nga me o kopungi a kon kemingi. Kusa e hei se ma fau. Misi a ko poko le ako. Kusa o ika ro ki nga. Tu fa mo runga. Pe finga ro ko feki. Ia a wi fo le se ma fau. Wa fa so a ko le se poko. O kaka nga ika yai, o ika fasoro a koi. Aska mai mea nga karakara mo pe o le se me o le ka pe ko a mai i le beli. O le famu mo loko fek. O so me o le mane pele le fale ko mo le poko. O sa le ka nga mai le venga le ai ika. Mo fo le mama fofo. O le poko nga le manga o ile aku. No o alo kaka ngo ni kula o le ke pe ma mi me le tu loko le me. O le loko feke ma le famonu. O i le ma le pere poko. O i fai fale kongo i loka ainga. E aki nga loko loko. O loka lima la ka whangau. O ka sawa le loko. O ka sawa le loko lango ka ike laka whangau le whare. O te wano paso la koe ka maka. Nanga e whai keme kupu e kongo e ka le sia. E vinga le mo whako ka ika pia. Kusa o i la le wa. Yo ngane wa o whale kongo le poko. Pero o kalepeina. O kalepe le poko fo le a. Pero fe kai le ko le kamakau. O sa le poko ka kala mai le si mele lo ia ki au. Tanga ele keme ele va pe ele keme va pe ka ingo ka o. Ele keme o ka ya pe ke kia. Ia o ke o so lo fa mo ngo. Ara sa onde ka ngome kia. Ia mo fa le kongo no mar poko. Ara fe mai le ku ka ya mai. Ia sele le poko ya ka ko. Ia sele le poko lo le au. Porque quem é que pouco ma fau mo fo lalo a mai ko ele a ko ma ko fo le ka ke mo fo ma ko fo le pouco la pos ke ga ko e a pi e ku ka o le mang wi mai le tu o le mangi thank you lord mai fo e ka ile i pu e lu o fa mo o fa mo e ese mai fo vai e poleale ki ngora ki o kanga ai fa mo lunga ele fua ho ele ki ngole e ma fai ka la po o ma fa mo lunga e ma fai ka pa o ma fa mo lunga ele o se me fo le fa pe e nga o ka ho i sai se la po pe o le mele fa mo lunga so poleale so ko nga ka so skola kanga kai mawai ele mele fa mo a le loko fifiki ya que no te ya lo fifiki ho ile ku como so se pa mo o ile o fifiki se ve se kama i me ko como e fai ham ko ina po e mo ko ki lele wala ya ana fa tu sai ele po le lotto le loko fifiki que não se me é feio é mamalo. Thank you, Jesus. Ele é ali meio fofo. Thank you, Jesus. O tangata é no confefeki. Thank you, Jesus. Ele é assim não família van. E família van é mga oi lo mo kanga. E fia makamu mo, e fia pico ai mo. Kamalayo. Ele kama mo ka kai maka ule. Amen. So stanga tai mata ule tua e ingo la me. Amen. E ingo fa mo runga ingo lo tu fete. Ingo la mule. Nanga e pi isa oile le upule na welu. E male pere pocho. Amen. E fa la ngai le poko. Nanga le makanga le poko e makanga le mata. Ele saulo le poto sau ya oi se ilonga wa maka maka mo inga maka mo inga la sanga le poko ele va pe que vinga no le poko sau le poko ya oi e ele la mal mo ngai ke fai nga o sa o le fiamo pa ya le tu o le mata o ile tu o le maka nga le poko ele o sila kanga e manga saulo le poko ai le iui le me ka maka o le maka nga le poko e maka mo le maka Alo fa matala la fionga le tu. O le makau ile ku o lo ingo le fa mo.
e ke ingo fo ia e le loko fefeki e le kaukala fa ole e le kaukala fa pio e ingo le avio le e le mafailanga e la asia le amakanga o le poko langa so se mea e le se mea ke ia ua o ngā kongu pe o le whai unga e ke a maka kwa le amakanga e le keke e o kongo le whale e langa o kongo le whale ngai a maka me le pai e ke sau pai ngai o le whai kukoa e le mafailanga e o kongo le whale pe e le ui mai i le asanga e wha apea fo le poto e le mafailanga e o le amakanga o le poto pe a le maua e o le mata Ile fai upa se fumu le fitu fai mai. O te alofa hatu ia ila atou o ia alofa mai a tia. E roa o Samoa, o le fatu le o le whaolotanga le atu. O le alofa. Peo na watu steni o mawai. Na au mai e le atu olo na alo. Ai mai le amatanga o le whaolotanga. Fai mai sa whanau le whalo manu. Hallelujah. Na whanau le whalo manu. O se au wala e sili o na mawalana. E le whai ngata i le atua. O na whai se mea sili o na mawalunga. E whanau eilu na. Ai e iai le mafua. E i le winga. Na tā pena i le atua le whalo manu. Na a mata i le whalo manu. Alu le no fali ai ka koe o me la lang ma fa ta mu wan mission o la mission na soi fua mai a Yesu ina ia mali na soi fua o ia ina ia mali na ia to ai fa orta le lo fa le o le tua na lo fa i la na tu sare tanga le leimar tanga le ele i whaapito le alofa o le atua na o e iloa o ia na o e alo lo fatu ia te ia ele i whaapiko nga sawa le atua e maliu mo le kangaka anga sawa ele aiso tatou ato atoa ele aiso tatou lelei o le atua o tatou lelei o le atua na mua ia lofa ia tatou whaimera fia upa ia le atua il fa pasuma le fitu o te alofa atu e alofa mai ata o le atua o le alofa lava ia e ielo na ta sa ai tere ngisi ai fa manatu e te oi Samoa e tere ngisi ai o mai lava e o mai lava le to sal na o le tu ai o le termine nei o le tatu te iei le alofa tu noa o le tu awana i ngalo ia te oe Samoa e iei le teimi e mutai le alofa tu le teimi na e a fio ma iei le o ha mai oe le le tu o ha mai lau lua mafutanga ma le atu me e alofa o ia i le alofa o e sa i la tu te maua peo na watu le matanga ele nofo le poto o mai e iai tatu ngalu ngai fai tatu te o sa ili pe na o tangata sa ili le au sa ili le penina sa ili le ario e fa pena su ngal poto ele ke foi mo ka mo tangata degree ma diploma mai si fa long til e langa i la ko ngalu ngai fai ele nofo la tangata lo ia e anu e fai kau notes e study ele ma fai la o kanga lo ia mangisi fa lo kiki o ala sa fai la ko ngal e va pena fa la po le tua ele ma fai na e mo le poto pe fai ngal fe me ai poto e no fo e la ngal ngai fai pe fa la le poto fa le tua fe me o lo maka o le maka ngal poko ya va tu ne no fa so ai fo i amen nei ole Samoa o le fai kule suma valu le o le mai lo ia te a ule o loa mani mamalu o le o loa angata mani hameto Selma i o na ngai o le taspai tau le Samoa e nei a se si me ke mo le o lo si
o le poko le kaukanga i tai au le ni le ke mau le o loa le atu ale wa mai atu e ma o le o loa tahu o loa avanga ta o le upo le atu ke mie ke mau le o loa le e ke mau a fo le poko a ke le foi lana walu le o loa le e ke le foi o e mau le poko pe o le o koe whampi e kuru tai au le mta upu le tai mai o le o loa anga ta le upo le atua o le kemi ana e kele le ka o le upo le atua samu o le kele whinga le avako le atua le poto i atikoi o le kele whore ka o le whionga le atua te talo anga poni a le upo le atua o le kele whinga nga avako le atua le poko ke sa vali ai ma o sa vali ai ka ke sa vali ai le whaola tanga le atua po se menga le uko e whai ke whangai e whai upu mai mai o ia te au pe suma mai o lo ia te au le o loa man mamalu o ke me ke mo le o loa le o le mamalu le atu ia te oi na ke poko a mina le ku so ke me ka ke la fai le o loa le atu o mai vina le atu man mamalu ka ika o ai vina o le poko ka ika o eu fitia mai o poko pa fai ka ke le la fionga le atu vinga le e ke me ai ba ka ke la mo ngale me ana fa yaso a ko kere kamo le upole aku pe vinga no kau no kamo mau a fa ka kamo ke mi umo o lo sili no ko saule me fakinga ana wele poko ka ika o le poko ka ika kamo e ho le me pe a fa ya ka ke kele o lo le ale aku ona ma ngai o fa upu po se me nga lo ke mo fa mo ko lo mo fa mo lo ko le tu au ke kila fa fa kaulo ko se ma ngai o le plese o a vai le foi pes moriva o la ufua sini ona le leile ia o le au le leila o mea fo i tupu mai a tau e sini ona le leia le a visit me yes pe le sa ale ko mai i le o le au e kire la ko ka ki mai no le palpal e mo lo e ki le sa ngol nga fe o mo lo au e le pe ke la ko mo ma fe mo fi pe le menesa ele que o sikanga que kele o sikanga sa mo mo sikanga la la i fa ilong que e ele nga luanga sa la ku fa pe wala le o ele mo fo ela ku mo mo le o lo se me ela ko la ka que me se o kele le fa ilong nga luanga e mo ko e alu e sulu lo e o fo le ali o mo pe ni ele ko fu mo sa ke alu le likikan e ke le mo me ia ai fe e fo wa i me ia le o lo anga ka ele a me le ko se ni me se ken fu i me fu i o mo fa o ngai e a me le ko le peste ki o me sili le tu ai au mai ia ki pe a e maka u le tu me o la fu e sili ona le le au o le au le lei o mea fo i tupu mai e tia e sini ona le lei i ngō oa wha upo e uas fu male ngā lawa a maka lo anga tala mai lo ngai le atua mkua lenga a maka me o le poko lenga a maka me o le poko ai na ngō o male wha upo e uas fu male lua tam whai tau atu Samoa o Iova e ona lava au o le amatanga o lona ala e mua ia na ngaluenga na mua na whaawina au mai i ni wawau mai le amatanga a o le iai se lalolangi na whanaua a o le iai ni mea loloto a o le fo i ni puna tele mai le vai o whanaua a o le i whaawaina maua e le iai fo i ni maua iti a o le i whaia le lau ele ma le vau ma tumu le efu le lalola a whaatuma wina o ia i le langi na o iai na o tusi whaatari di o ia i lunga o le fungatai a whaamawina e ia o ao i lunga a whaamawina e ia o puna o le moana a o tofia e ia o le tua oi o le sami ia le sopo ia e lona sua sami lona ma tawhanga a o tusia e ia e whaamai o le lalola na o iai ma ia o au o le tufunga na fai fo ia o mona fia i le aso ma le aso
sa oli oli ona ruma i aso uma lava sa oli i mea e mau ai tangata i lona lalo langa o lo fia fo sa i whanau o tangata ni nea tau whai e te tala atu le mita atu sa na amata mai le poto Yes, Jesus. a fe me wo o mai i le whai pone le wasu manua o le tosu matas fe me na whanau a ai li whaavai le lalo o le upu le ua au tu sa o ma o le upu le atua sa iai le upu le atua le amatanga sa iai fa le upu le atua ale fa vai la le o tu sa mo i le tusi ke nisi pe me sa faia le atua le langi ma le lalo i le amatanga me sa so o ngumi ana wa fia mai le atua e sa le akua ma le poto lena in ora ai mea uma a maka mai le so mua fai ele mea lea sa le so longa lua fai le mea lea a ma fuanga na kupu mea me na kupu le upu ele i ngai oi ia ao le tua fa me nga nga fika laia ko le akua ia iai le sami ia iai le vai ia iai le langi ia iai vao ia iai mangu ia iai uma mea uma a ole ma fu mo le upu fetalai na saula le ku nga ia le poto fe me sa ia le amakanga o ia fo le kufunga ma vai ka kia o kan kai po me o ia kufunga o le tua o le poto longa ia ai fia poku e sa ini le ku la o le ku la i uma me uma ma tu volta la fine ya va po me if you found God, you got everything. Yeah. Me a maua Yesu, a maua le tua, wa maua uma me uma. Amen. Ele pepelo. Le kongo le upu le tua. Le kongo le upu la na fio pa ia. La nga fe me kusi le a salamo se lau tolva. Me e fasili fo ele tua la na upu. E fasili le tua la na upu. Le yale su e pele le kusile ka koki na se la monga e koruwa se la tuwa e foi pula e lua ave o teifo i lo malu o te vivi ia tu fo i lo swafa ono o lo lofa ma lo fa mau a wa o fa sili la wa fionga i lo swafa uma haleluya vai um calquia le upu le sa sai le amata fa me le tusia i ona mai sai o le lo ko mai sai le amatanga le lo ko o le tu fo i no ko le la watino mai watino tangata a le upu sai le matanga o le upu fetalai o fetalai ko le tu mai ia kupu ai ia vau ia ila au ia mang filele ia mang fe kolofi ia mang vai fa ia uma me uma kasi al me ele fetalai le tu ai me nga fai on au o oi ba tātou o le pale ali o le whaatusa leo letu fa mei o ngā whai leo kākou ele a o le upo letu fa mei sa iai o ia ele i whaavaya maua o le poto o letu le mata i sau o letu sa mua o le atua le tātou te awonga e le mawhaonga e loa le makau kia o letu pia ele kango su ele ngau ke lon ka kia o le kuole ke le pa langi wo fai la ko va bo no ele o kaka ai ke lo na fa nga ele tuole e fai ma va bo ya yo haleluya o le wa i va bo nga le ngai ne ki ai yo na kupu mo se me va pela lo ele kupu nga o le atua nga mo fa ku e o for kama no le nga o mana nga asi
ngale asingi ngai noa ele ka kala ku me mal pelu le dum au sasa ka malo le man lan me ngai na kau kala le man na kupu mo nga fais ka ngaka ini fais ka ngaka na fai ele ku upule on kam ka kia me fa ko sa mo ai fia no ka kia on ku le ko umma ku sida yo fa mano longa fa me ele yese mai nga foi fua ya Yesu yo o ka waso o pipili o ngumu o mai supa o mai muku kan ka umma finge punga koko famia kele ka usanga nga mai ai le foi fua dai ko umma ku sida o lo ye fa malo longa a foi o yo la foi vai nga o lo ye ko i me ka wo ai faia yo o ka sala lo mo ko la upu le ka sala ese mi mo la sala lo mo ko la upu le ele o ma upu ele o se ma kala a o le upu le tua ai ele poko ya ke oi ye ma fa uka o yo ka fa nga inga o le ele ska nga mai le tua ele anga le no po ele ska ka fa evangelia le no po ele ska ka o le profeka ye pos apose kolo ye pos ka ka ua pos ka pese ska ka fia e moni mau u po le tua po ye ke o se me alofa fa malo lo i ma anga ke vai fa ka va a o ye ke o nga ke ele fai a sa filinga poko mal ko sa mo ele fai o ele ku e ka ko wo se o ele fai ka ko wo i lafi na fai ka ko nga ia ka ko mai ka ko ke fa fo i vi inga o le tua na fai ka ko nga ka ko fa la e fa pale le tua i vi ai le fai ka ko ke mai so nga fai le la no langi ia ma fango i o lo iska naka ai me no ye mo le ko i le fe ki apuro oi kupulanga kala vo i ka sfu so ko sa o fio ki ka ele o me ka ko ele ko ke fa shoki ka ka ma ta to ele tu ka ko fa fo e ku vi inga ele tu ye ma tu ne no to ye sa mo yo fa mo fa ile mam ta upu le ta ya ba le o me le no e o fa vi u ka ka na ngari ka na sa lo wala o le imang wi ka pe upu usanga maka mari pok ada usaha wale o ya disfoi ulang ai kamai no le menga mai le fafingi nga po ai mo le ko ai mo me sa mo ai fa long tai au le o ka ko va ai me lo kupu mo sam le o ka ko fa long le vengi de ai su ya yo lang mo le vengi o fa va kengi wa ande ka o ke no ka ye fa ye me le ka po o le poko la lo fie de ko ma fo me sia o ngana na ko ro lo me de e la ko lo le upo le atua fe na sa mo fu le wa nga me ke va ai ke tu mo sam fe nga le la stato ma fa ka ko i le atua ma na fa o la tama o ko va ai o mo ko va ai ya o la o na le atua por que me ne se poco e ke ma le se ma ka o le ko ke o ma misi la fio nga le o wa fa me se o fa me se le fia ile atua pero mena mai e mafina na po le man wi le tu ro e ke mio ke misi le tu ya kia mo le mo se me umo ai au mo wanga le tu ma a ko e le upo le tu o le a ko nga me sa ka ika bra ko nga me ka ke ku yo ka poko de poko le ka usao ki apolo ka yo ka ku ki apolo yo ka poko le vara a ke mie ne se afio nga le tu ya ka ika le upo le pa ma ko sungo ya le o kira samo upule ka ke manguia oro ai ne fa singo le upule o le me ke ano e fa singo le upule so se me kamo yo lima fa singo le upule so se me savali yo vai fa singo le upule o la ngalu wen na pe lo vai fa singo le upule o ngalu wen ale ko ke ngalu e fa singo le upule samo so se me ngalo ko e fa la kala ko foi makam ka upule taya ko e mai versunga le on mele na pol mat ko kala menga mai e fine de okko o i pelessa lo ko samo le ya se si me ke mo al uppo le tu
e ke poko ai, o ke poko ai, o ke akamai, e ke akamai ai, e mai a poko mo poko ale so whakauka. Ma fu mesia, e le o sa o le upu le ke wharonga mo wharonga mo. A le upu le upu kongu aleo. Ka ke manguia le atu. So ka ikanga koe whalakalaka ko kamka. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sem tau tia upo le atu. Oh, Jesus. Ele fai unga la, ele fai po tolu lua e o le tolu. Glory. Le ala ua, tala noa mani poto i whanau. Yes, Lord. Tali tonu sa moe e le ise matua e awela na whanau lea onga ona e yeisisi mafuanga. Na ala na awe tato whanau lea onga. Na ia pupoto. Ma wale poto. Mai ole nei le whanau. Whanongolongo mai ia tiao. Amu ia lama i la tau e tausi i au wala. Iau tau whanongolongo i mea e a o atu. Iau tau pupoto ai. Au a fo i le te ena. Amu ia le tangata o whanongolongo mai ia tiao. O lo mata ala i o pui pui. I le aso ma le aso. O lo leo i pou o lo matutoa. Na wa ele maua o maua e ia le olo e maua fu e ia le alofa mai a io a o le angsa mai a tia u fasa ua e ia lo na lava ola a toa uma o e ino i a tia o lato mana o lio whana e ala na ave oe e o matua i lea onga ona e mana o le poto ai fe mai la le upo le atu ia tau whaalongolongo i mea ua o atu ia o tau pupoto ai ai o kuki ke ea o nge o kuki enga le o atu a whapefu e te alu i whale a o a ua o atu whai a onga ia te oe i mta upu wa onga me aua ki ke ea o ki te ena le o onga e whape nā whaila le upo le atua a whape whaatonu oe lo ta mama lo tina a waki ke enga le upunga langa le whau o laia o wao oe ma o ai oe o mātua a sawala le upo le atua tātou tangata ua malam lama le upo le atua Amen. e le ke mea saure upo ki ngā ia ki oe Amen. ke no oe la au ai kiu a prun ngele la au e sisinga mai la pulpulu e kafe mai le vai ke mi ke wele la e fa pe ngar ki ngar ka ka pe o ke mi la kule upo fa mai o me le menga ke ula a ke ula o upo le ko ele ki ele se me e finale e file mu e ki nga e oi ar ki nga e kupu mai ele me fo kupu mai le si me le e isa moi ko inga o ku mala ko lo ko hoi ko o se volo si ka kupu e ko ina kam foi ekipi ese langa akele lala o kele ma kele ka ku o fongi ni ele o koko e ke ula o e poletu ina ia fua akili era fonga ke o langa karwanga e fa anga fowi karwanga e kariere kele i fua me langa le a ki ngala o pole ko saungi nai ala la fa manguia ko e ke o le kila iskanga ko kiki a manguia so le ko fa ma vai e ko fa ma mulu a male ngale ko ala wa ku manguia le ko ke lo manguia le ko e mo aku me kinga e mo aku mo me ko foi oi ai manguia ma no mai inga o ka manguia sa u no le kali manguia o ngi magaku male upo al tusi ya ko pu ma o ngi magaku la o ingo se me fi ai e muri an e mo le vi inga o le ku ai o ele se me fi ele se me ai ngas ka ka le ngale ulu wa e ko non ka mai aka e wa ika ko ma ko ia ko si la fi upo ko inga mo lo ba ko ia so ia e kasi se upu e kaulo ka fai ai ole mo kwa mafa upu e o i mo wa ika ku fa kongu ku e ia upu e mo e leila ska ka o ke nia mai o nga ka ka le
e ke whara mo inga ki ngā anga kawhole a keu le mea i koko keu le upu le ke lo e au ngā ia ki oi e ave isi mau me le e au ngā ia ki oi o le upu langa ka ngoi keu ngā fua me le si aso whai mo ilo lau whangau whaangu longu vole mai koe ma whau le mea whakongo e o lo kono i ora ngā vole le a whai lo ko mamo i lau whangau a whai anga e usika i lo ko mamo lo kima e ka kauwa e langa usika i lau whangau ia ki oi ai a whai nga e le usika ia sau o le mea e whapenga a o le upu la le akua e keu wai e keu wai le naka e keu mua kako ma ua whangi whapega karakuako ma kua i alu le ako i le whangau i po whangau a isi kala ai le siaki mua kako siaki mua ai oi siaki fo e a ua whamere upo kuspa ia me e la mea lenga e whaifo oi le le fasila au le maka o riska ngaka ai le kango mua e eu e sele kango e eu mua langa maka ngaro whai aku i ora whamei e mai le mea le no maka peo le e peo le fasa mo ve me eu mo koe a u koe le se ala unga vala sala ia vala e ku ala lo vala i lunga whafingi e whai e atu ki roku vala ia lai e whale kongu mai e whakuru le mea ngai lo la lai whakai uma kuare e lunga whafinga lang kala ia ngai le uwe me ia mo koe o sala ia vala lau ia sala ia vala ia no pega usa e mua alu kako kilo ngai fafu makua ai le vai mua kako ia kako kilo o upo le akua e siaki e kako ele vengo kala ko ka o foi fafu ala fale como lo ko i fale fai mua kako fa como mua kako a ilolo o le kako fa kako fanga o mo fa kako fanga ia alo melo le o kilo fu ai i fafu ia lai mangkua la ia le o le kala fu le o ko inga e pila le no mai apa mo ko inga mane no makua ni malamba kai au kilo ki fafu ki kai mia e la ingula ki kilo kai fafu me kala lo makua ko se vai le inga so se le fa inga elo ele ki ua le se vai ele fu rua fa malamba na ko la kufa ko inga fea ki kilo ko ia o le kai au o le mea o kalanga lomo o le siaso kalanga lomo o e pi ele ki lia vai ua lo ko inga o le solo sai no lau ku lo solo la le fa malamba la fa e solo o lo ki kilo o lo foko aki lia no o le vai ku fa ma lo ko inga ele ki le au kala o ele fu fa malamba al mele ele o la ki lia o ka o le fu fa malamba ka fa e fa pena o la e kele ka ko kilo i fa a ngalo o siaki a kako ia peo le sikoi fa malo se kula sa mo i lau fa fonga anga ia ai ngi ia o nga ua wo o mai foi kai mi wo wala ka foi kai mi fai wo ile de pokala ai fa mangua tele le tua ia lo ku kai mi to vi o mo le foi no fa anga ia inga ma o e masang ia hallelujah praise the Lord ia le tua nei taiao po le tula ni aso sa mo i fa no mai fo ia ma fa ya tu te mo sola le se ma o le upo le atu angal prokalame mai le mana le upo le lau ia pa malo simo o sa mo nei taimi dos tangata e loto fa mola awang ka le kali le upo le atu awang tangata le tali le upo le atu tau te le 5 minuto tatu lama ana yo le fasi paita mun mulia na le ola tu va tu me de mai ya le yang sala mai tia fasawa e ia lona lava ol a to mo ino ya tia wala to mo mana na olo wa o yo le o ke le
Pere feferoki. Amen. Ai ke me ai manai mai sauru o li o lo ngalue pe. Amen. Fia malo matai o lo ngalue pe ngalue ngale. Sam. Ele lo 5 minuto lo langa mo lo au nei. Kas fa malo sina mo tato. O kalame vo nei aso. Na tangata e lo na fa mo la. Ate talia o pole atu. Pen fa atu. O le upo le atu le se upo ma ua. Ai la fo fa longo mai foi. Sa la fo singa ngana samo. Ia na o le atu na tsi la fil ni taya. O le tolo fa anga e ma tu fa le nganga. Isi si o fa moe ya mamlosa. Ia o le tolo fa anga so to room se fa nau. Na yo uso fo ia I tono le matu e kale sia le voice of Christ manuasko uso mo to fa fine fa mo nia tu len to ya to ne yaso mo nia tu fo I ta yo matu mtanga luenga sungo ya lu soni taito depa e mese fo I proclame ne va yaso fa umo ne va yaso tai fo talo mai le fo si matu ta yo matu pulenga sungo ya pira iro mayava tu ya niva ai mese fa fia umol matu pulenga tuna mata alepa o pati lea e mese fo ia ta vita masu ya le mele tu ne yaso mo te lo fa anga ne ai ni samo so tina fo ina ituna a fenga ai mese fo I wo fa tasi mai longa penga faila ia fa mo ni atu le tu ne yaso on Yesu len ia Samoa ia ai tu o fo no fo ia mo le atu ia fa taima fa malo ni si fo o wo fa tasi me tato por kalamba sunga ia match fete fa tali ualo ia o Niko Ngango Hale Foti and Evelyn Mapuresua, Joe Protesano, Elenise Helen, Tinui Tiun Yakopolo Tonuu, Cecilia Ngango Tuinga Mala, Tangtangi Apua, Maeli Tuinga Te, Ia Maloso, Taifa Tasimai, Joe Fruen, Semeli Ngafa Savusa Tua Umu, Farana taua o lento paisa malo lava uso fa kasi mai ya lo fatu la ko fa mo miale na inga ma fana ya o sunga ya Wesley ainga ya malo fa tasi mai ke kom ya ifo inisio o mata mai ya o manuia tire atu le tua ilo awo mai por kalamba ya ayo lo fa anga ya mana tua fia te mama tua ya pule sua I se matu ainga no fali ia le ngata ilea o sunga ya Pelenato vai fi au Hastings sunga fo ia Joshua pule no vai fi au ia I Sydney Australia ia lo fatu mo le tolo fa anga por kalamba mana upo le tua e tonu eise lao e ta pena ele tua e ta tu te feiloa ia ma ta tu mafuta ai si o ainga umai le usoli I lua tuanu ia ma le tongo ainga la usafa falatango I ia uso mo to fa fine ma la to fa nau I le anga le o le tua na to foi lea I o le ainga si to rua tina tua ia to nola ia ni si fa nau mo la to te to rua I le anga le o le tua na nei fa ngalo nisi ia ai o sila fia I le tua me uma mia le tua ia tu malava e pia folia se o nephew le ia David o ia Alaska fa mania tele le tua ia te oi ma le ainga yo nalma tu ia oi foi se upu ia pos fa talanga foi ua le tau tamali I ma ua sopotu foi se fa talanga e pe anu foi I matangi ia se upu le nei aso ia alo famia le tua e matua atu na ele atoa pea ele atoa pea ia atu liu le vaa ia le
sasi po se whaare tonu. Ia e tani tonu. O mea swafa Yesu ke visu ia e māngalo mai tātou. Au le nei tūla ia o le awhai u tātou le tatalo. Le atua le mātou ta mā. Fo i atu le vi inga ia te oe. Ia wha manuina lo suafa. Wha pale ina oe lo mātou ta mā. Wa i ule ngaluenga au auna. Wha tau waa lava ma vai vai. Ai tu watu ia te oe le mana o lo wanganga pa ia. Wha alau tele lo wanganga pa ia i loto mwhina ngalo. Lo atu nuu o fumwhaia na au wai mai lo mātou ta mā. Anga le lei mai oe ta mā le ne yaso. I fuafuanga o te toio le ne yaso lo mātou atua. Ia whaatau uina ma le manuia. Leo leo pui pui mātou so o se mea. Lunga le ala. Tonu o whane ma a inga. Tonu o ngā ruenga. Tonu a onga le li ia o ta ape usala lau ai. Ia o ta ngata sa moa le li ia. Ia whaapea na iei o au la vea. Ia whaapea na e anga le lei. I so o se Samoa. I so o se tafa o le nei lalo langi lo mātou atua. Tasi foi o na o mia lau soasoani lo mātou tama. I iei lo wanga le lei. Talo le li ie. Sa uni fo i mo sa uninga tai au lo mātou atua. Mātou uma le atu lai le li ie. Fola lau upu lo mātou tamai. Mātou talo i alu ma le mana o le anganga pa ia. Wha uina i lātou uma. Tā pena. Na ia lava tā pena i lau upu lo mātou atua. Wha mia mai oe a te i mātou. Pulenga fo le nei ala leo lo mātou atua. I elo wang le lei. Fua i le ata mai. Fua i le malos. Ia e whao ngā. Ia walta tua ina o lo watu nuu lo mātou tama. Nā la mātou talo ma leo lenga ono o Yesu. O le mawala au atu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Far